levez-vous, peuple de la terre, devant Satan, le seul souverain. Prosternez-vous, peuple de la terre, devant Satan, le seul souverain. Ô toi que j'ai dressé, disciple incomparable, toi que l'humanité proclame fils du diable, tu restes indifférent quand Dieu fait naître ici-bas son enfant. Allons, du courage, je te veux triomphant. Monseigneur, commandez, parlez. Que faut-il faire? Par un pacte éternel, mon âme tout entière est à vous. Ordonnez. J'ai promis d'obéir à vous qui trouvez beau se venger et haïr. Ce qu'il faut, c'est mon fils d'empêcher sur la terre qu'on reconnaisse Dieu enfant, dont le repère se trouve avec les. Je comprends maintenant. Sus à votre rival, sus à ce Dieu gênant. Ah, je te reconnais. Mais, vous étant le maître, pourquoi vous tourmentez? Plus fort vous devez être. Il me semble pourtant que je l'ai bien prouvé. Et c'est toi, Pharès, par mon cœur élevé qui dis cela. Mais qui donc t'a soulevé les voiles dans le ciel, sous lequel tu dis dans les étoiles? Est-ce Dieu qui te fait vivre sans nul émoi, ne pensant qu'à jouir? Alors, c'est vous le roi? Juge de mon pouvoir. Éclair, et vous tonnerre, à mon commandement, éclatez sur la terre, exécutez ma loi. J'ordonne, je le veux, montrer à ce mortel la force de mes voeux. Le seul Dieu, Pharès, le seul, c'est moi. Lutte donc pour l'enfer, sans crainte et sans effroi. Je n'y comprends plus rien. Le diable a peur. De quoi? Si Dieu s'est fait petit, qu'a-t-il besoin de moi? Pour l'écraser, sans bruit, ça lui serait facile. D'abord, qui le croira? Quel est donc l'imbécile qui reconnaîtra Dieu dans ce petit enfant? Pour un cerveau divin, ce n'est pas transcendant. Mais, que m'importe à moi? J'obéis à mon maître. En chasse, et poursuivant l'enfant qui vient de naître. Je suis la bohémienne, à tous les garçons redoutables. Je suis la bohémienne, qui jamais ne doute de rien. Je révèle choses sûres, à tous la bonne aventure. Et l'obscur avenir, je sais bien l'approfondir. Bergère, berger, étranger, vous pouvez m'interroger. Bergère, berger, étranger, vous pouvez m'interroger. Venez et vous pressez, puis consultez la bohémienne tisseuse d'oracle. Venez, vous connaîtrez l'avenir que vous désirez. Tantôt c'est le bonheur, tantôt c'est le malheur, que le destin révèle en serviteur fidèle de Satan mon Seigneur. Mais où trouvera-t-on de ce maudit le logis exécré?
Mon maître n'a rien dit. Oh, patience, car sans doute afin qu'on le connaisse, il va faire grand bruit. Je saurai son adresse. Je suis certain que nul n'aurait cru chichourler, caché là, tellement j'étais dissimulé. Je ne respirais plus, tremblant qu'on me surprenne, et que pour se venger, ce diable ne m'emmène. Mais s'ils ne m'ont pas vu, je sais ce qu'ils ont dit. Ah, quel affreux museau il avait le maudit, avec son grand manteau, son nez tout de travers, sa laide frimousse, et sa queue, et ce souffle puant aux odeurs. Ouh. Le diable se dit roi, oui, mais des malfaiteurs, pour faire un tel tapage, pour avoir un si vilain visage. Je tremblais tellement que je ne croyais plus pouvoir me relever. Je me croyais perdu. Je pensais, ah, mon vieux, cette fois tu peux dire que tu es un vénard, si bien tu t'en tires. Enfin, ils sont partis. Mais qu'a-t-il raconté ce vaurien qui fait peur? Que Dieu s'est fait enfant, et que dans son nouvel asile, le bohémien devra aller l'écraser. Mais c'est des contes d'imbéciles. Suis-je éveillé? N'ai-je pas rêvé? Et oui, gros idiot, le mot est mérité. Il faudrait un cauchemar pour voir pareille chose, qui vous trouble l'esprit et le rend tout morose. C'est que je l'aurais cru. Je me suis endormie. Mon troupeau, il a dû se diriger vers celui de Michel. Mais Lucas-Jean, traître, il était là tantôt. Où peut-il bien être? Je vais courir vers eux. En marchant, c'est assez. N'allons pas sur les rocs nous écraser le nez. Quel miracle
Jamais une chose aussi belle. Quant aux amis tantôt, j'apprendrai la nouvelle. Mais où sont-ils? Oh, Luc! Chichoulet! Oh, Luc! Chichoulet! Qu'arrive-t-il, Michel? Vous serez étonné. Mais où donc est Chichoulet? Le pauvre dans sa toile a dû s'envelopper en fixant quelques étoiles. Appelons-le tous deux. Chichoulet! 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 Passez. Chichoulet! Quelqu'un est-il blessé? Écoutez, les amis, c'est à ne pas y croire. Écoutez le récit de cette belle histoire. Oh, j'aurais tout donné pour que de vos yeux avec moi, vous voyez ce tableau merveilleux. Parle. Tu me fais peur. Ah. J'étais sur la colline, oubliant le troupeau qui lentement chemine. Je regardais au ciel un nuage brillant qui m'éblouit soudain. Et d'un point éclatant, je vis se détacher une divine étoile. Mais la peur ne t'a pas glacé la moelle? Le poids d'une étoile en tombant? Et qu'a-t-elle écrasé? Rien. Écoute, Poltron, et ne m'interromps plus à l'envers. Laisse-moi dire, car mon récit n'est pas une histoire pour rire. L'étoile doucement descendait sur la terre. Mais, en se rapprochant, expliquer ce mystère. Je vis un ange ami, plus beau que le soleil, dans le sang de sa voix, à nul autre pareil, remplit mon cœur de joie. De sa main d'albâtre, me montrant Bethléem. Partez, dit-il, mon père. Partir à Bethléem. Y penses-tu qu'on fait? Et pourquoi faire? Pour adorer le Fils de Dieu né là, ce messager divin. Mais quand tu te l'as dit, tu l'as bien cru cela? Oh, vous pouvez vous moquer. Il me faudrait la preuve. Hélas, je ne l'ai pas. Mais quelle bonne épreuve ce serait pour tous deux, si vous voyez aussi, s'il daignait répéter à votre humaine oreille les mots qu'il me disait. Ô sublime merveille! Tu me fais rebondir. Ah ça, qu'a-t-il dit? Oui, puisque l'ange t'a parlé, que t'a-t-il dit? Le Fils de Dieu, Jésus, dans une pauvre étable, vient de naître tantôt. Et Messie adorable, vous le reconnaîtrez, ce monarque des cieux, au trône qui lui plaît de choisir en ces lieux. Ne cherchez pas de l'or, de la paille par terre, et de bons animaux réchauffant sa misère. Sur la paille. Un roi. Je n'y crois pas du tout. Pour moi, c'est une histoire à dormir debout. Voilà. Je sommeille. La chose est trop forte. Il n'a dit que cela, mais l'entendant parler, je tremblais de plaisir, fou de le confier. Que vous dire de plus? Tu pleures, mon ami? Non, non, Tu perds la tête, Michel.
Et je te croirais gris si c'était jour de fête. Je pleure jour libre de ne point prouver que mes yeux et mon cœur étaient loin, loin, loin de rêver. Douce étoile, venez, apparaissez encore, venez, pour l'enfant Dieu que l'univers adore. Qu'est-ce encore? Mais c'est mon bel ange, l'étoile de tantôt. Mes amis, que la paix soit toujours en ces lieux. N'ayez point peur, c'est Dieu qui veut vous rendre heureux. Les premiers, vous irez dans les tables adorer Jésus, le Messie animal. Partez, ayez la foi, donnez-lui votre cœur. Vous jouirez au ciel d'un éternel bonheur. Ô bel ange, merci. Nous allons au village faire connaître à tous ce qui vient d'arriver. Nous jurons de porter notre hommage à ce divin enfant qui vient pour nous sauver. Eh bien, est-ce vrai? Mais n'allons pas si vite. Tu parlais tout le temps. Ah, parce qu'il faut qu'on t'invite quand tu tiens à parler. Encore douterais-tu? Pour moi, de mon côté, je ne suis pas têtu, je crois. Car pour savoir si ce n'était pas un songe, si ce n'était pas le jouet d'un mensonge, je me suis martyrisé de pince jusqu'au sang. Ah, va, tu n'en es pas mort. Allons, pas de retard, ami. Quittons ce lieu et tenons notre serment. À la garde de Dieu. L'étoile scintille et la lune brille, bientôt peu gentille, viens à Bethléem. Frère de sonnette, géant musette, et de chansonnette, jusqu'à Bethléem. Chantons, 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 jusqu'à Bethléem. Jusqu'à Bethléem. Dans notre allégresse, nous ferons une caresse à l'enfant de la promesse qui vient sauver les humains. Nous chanterons et nous lui jouerons le plus bel air que nous serons. L'étoile scintille et la lune brille, bientôt plus gentille, viens avec Bethléem. Frère de sonnette, géant musette, et de Laissez-moi passer, je suis pressé avec mon sac de farine, car il m'arrive de glisser et je tiens à mon échine. Qui pourrait venir me ramasser? Je suis seul sur la colline. Mais quelle heure est-il donc? Quel bruit!
Et quel tapage! Je n'ai pu fermer l'œil d'entendre cet orage. Je croyais, en voyant les éclairs fulminés, qu'il allait en tomber pour nous exterminer. Et puis rien. Dans le ciel, les étoiles sont claires. Devinez donc le temps dans tout ce mystère. Pancrace, mon ami, recharge ton fardeau. Va vite le porter, feignant, rose et tourneau. Il se passe là-haut, c'est sûr, quelques spectacles. Ce n'est pas naturel, cela tient du miracle. Mais après tout, je te reconnais bien, faisant des embarras. Alors, aujourd'hui, c'est grand conseil au village. Je n'y veux pas manquer, il le faut bien à mon âge. C'est un jour de fête dans le hameau, et ma voix est la plus belle. Je vais aller me faire beau pour chanter Marie Tournelle. On doit être le flambeau pour plaire à la passe pour elle. Siffler, crier, hurler, il est sourd comme un pot. Il faut capituler. Ah, quel bonheur de courir la campagne, d'aller partout sans jamais de soucis. Du rémouleur la voix et la compagne, on le fait bien et on lui dit merci. Il faut danser des premiers jeux sortir. S'il faut chanter, j'ai toujours mes chansons. S'il faut pleurer, je pleure en famille. Et s'il faut rire, eh bien rigolons. Ah, quel bonheur de courir la campagne, d'aller partout sans jamais de soucis. Du rémouleur la joie et la campagne, on le fait bien et on lui dit merci. Les gens ne croiraient pas que j'ai fait ma journée. Oh, il est vrai qu'aujourd'hui, c'est petite tournée. Mais c'est égal. Pourtant, il faut être solide pour courir tout le jour, sans fatigue, intrépide. Je vous dirai que je fais parfois deux choses, bien souvent. J'église. Mais si parfois je découvre un clavier, des crottes, de lapin ou de lièvre, son effet, je deviens assassin. Et puis, j'ai bon vin pour me venir en aide. Le groupe de partout. C'est là mon seul remède. Alors, il me reste ce couteau. Ma roue est bien graissée, enlevons le morceau. Je t'aimerai à la folie.
manquer. On parle de l'enfant, la chose est évidente. Et la nouvelle déjà, dans le village, fermente. À certains, j'ai voulu prouver qu'ils se trompaient. Un peu plus avec moi, tous ces gens se battaient. Il en est un pourtant, je crois, Luc, on l'appelle, qui ne croyait pas trop à la grande nouvelle. Il écoutait assez ce que je lui disais. Celui-là, je le tiens. Il doute désormais. Tu peux en ton palais, Satan, dormir tranquille. Ce que je t'ai promis sera chose facile. Mais quel est ce bruit? C'est un chant qui frappe mon oreille. Oh, vous pouvez chanter et faire en haut merveille. C'est mon maître Satan qui sera le plus fort. Et quant à votre enfant, dans 2 jours, il est mort. Chantez, chantez là-haut la grande paix de Dieu. C'est moi qui chanterai le plaisir en ce lieu. On ne voudra jamais écouter votre histoire. Un Dieu dans le maillot. Mais quel homme voudra croire? Tu peux mander ton cœur d'ange qui chantera. Faire ce qu'il te plaît. Satan triomphera. Il faut que cette vieille renchante. Simonette a toujours livré le mot pourri. Il faudrait s'emballer. Enfin, il ne vaut mieux rien dire. Les hommes comme vieillissants devraient changer. Quel fichu caractère! La paire enragée est facile. Dis-lui, vous avez tort, grand-mère. Tu me diras la fin de cette affaire. Malandrin! Allez, fais le temps! Ah ben, Simonette, pourquoi vous sont pleins? Écoutez, je répète. Non! Non, je n'entends rien! Allez tous vous noyer! Vous partez! Partez ou de jour je vais vous asperger! Partez! Et la faire asperger, voler des tours de fric, comme elle le ferait à sa vieille bourrine. Enfin, parlerez-vous ici? Qu'est-ce qu'il y a pour faire le matin un pareil brouhaha? C'est que, père, aujourd'hui notre conseil s'assemble et nous sommes pressés. Et de quoi? Dans son ensemble, de vous communiquer ce que nous avons fait au sujet de l'édit, que je crois un forfait.
Ah, j'y suis. Vous deviez, la chose étant pressante, savoir ce que nous veut le roi qui nous tourmente. Nous donner, en un mot, un sur-renseignement au sujet de César pour son recensement. Père Simon, j'ai des nouvelles à vous apprendre à tous. Nul ne sent plus belle. Oui, je vais de ce pas le chercher, mon cabas. Pour être plus vite à vous, je pars comme un volcan. Quant à moi, si discouvrir est bon, mieux vaut se remplir sa panse. Alors, commençons. Profitons du soleil avant qu'il ne parte au sud. Avis pour venir en éveil, notre esprit durant ce conseil, boire du vin est nécessaire, de ce nectar remplissez votre verre. Mathieu livré, vivants amis, nous donnerons le bon salut. Adieu livré, vivants amis, nous donnerons le bon salut. Adieu livré, vivants amis. Tu bois encore? Un gros jamais rempli. La mer y passerait sans que ça fasse un pli. Comment? Et d'après vous, mon gosier tout au fond porte un grand fruit. Vous, c'est un bouchon que vous devez avoir. La chose est un peu forte. Tu me trouves bien sourd? Ah, si je voulais. C'est encore cette porte. À qui donc parles-tu? Votre enfant, voyons, n'a rien entendu. Personne n'a bougé. Quel sourd, quelle marmite. Et qui l'entend tout? La foudre qui crépite, il ne l'entendrait pas. Il faut s'époumoner pour le moindre entretien. Sommes-nous au complet? Non, notre père. En fait, il y a là, ne sont pas des Ah, te voilà, Pancrace. Tu dis qu'il va pleuvoir? Il dit qu'au conseil, vous pouvez vous asseoir. Quoi? La balançoire? Mais c'est pas le soir. Enfants, je viens à vous. Prions Dieu qu'il oublie le Messie attendu, de l'Hébreu qui supplie. Les temps sont accomplis. Mon cœur me dit tout bas qu'il va naître. Mais quand? Et le verrai-je, hélas. Permettez au Seigneur, mon âme, le demande. Prenez ma vie, s'il vous faut une offrande. Si parfois cette assemblée contenait un apostat, Dieu pardonne aux renégats dont l'âme est profanée. Dieu pardonne
L'assemblée est complète. Il faudrait pour cela qu'il fasse une honnête. Le conseil est ouvert. Qui de vous veut parler? Qu'y a-t-il? Rien! Ils allaient s'étrangler. Vous ne pourrez jamais parler par ce moyen. Donne-moi la parole, monsieur le doyen. C'est bien. À toi, Noura. Alors, j'ai fait l'enquête pour le recensement que le roi décrète. Alors, lui dis-je, alors, est-ce une loi? Alors, lui dis-je, nous sommes au Parlement. Alors, mais parle donc plus vite. Chourlet, voyons. Tais-toi. Sois bon israélite. Alors, on m'interrompt toujours et ne pourrai jamais terminer mon discours. Alors, vous l'entendez tous, hein, pour partir. Mais qu'est-ce donc cette loi qui pousse à la révolte? Simon, puis-je parler? Oui. Réponds à Noura. Mais moi, Père Simon, aussi j'ai mon mandat, qu'il me faut faire part à tous de telles choses, que vous regretterez beaucoup ces longues pauses. Un instant. Tu seras le premier. Et moi, non. Oui, mais quand le temps viendra. Simon. Mais à Barnabé, laisse le temps de s'exprimer. Ah non, Barnabé, reste. Lorsque le soldat vint, moi-même, je l'ai vu. Mais, lui dis-je, le roi, lui dis, a-t-il prévu quel grand dérangement tout cela va nous faire? Lui dis. Les enfants, lui dis-je, est-ce nécessaire? Lui dis. Lui dis-je. Lui dis-nous sa réponse au soldat. Eh bien, c'est celle dont Noura vient de nous faire l'annonce. Qu'il nous faut partir sans plus tarder. Ami, si c'est la loi, il faut y consentir. On doit se faire inscrire. Ainsi donc, le roi veut nous faire violence et de nous forcer à aller où bon lui semble. Dans ses commandements, Dieu nous dit d'obéir. Nous verrons ça tantôt. Michel. Michel. Enfin, je vais pouvoir, ami, vous dévoiler la cause de ma joie et de mon impatience. Parle, car ici tous écoutons en silence.
je ne dormais pas, je me suis martyrisée de pince jusqu'au sang. Jusqu'au sang. Vois donc si les marches sont minces. Parce que t'a-t-il dit, notre désir est de t'entendre encore. Ainsi, sans languir, l'ange nous dit d'aller à Bethléem vite. Jésus vous attend tous, dit-il. Il vous invite. Il est né dans une humble étable, couché parmi ses animaux. Vous verrez ce Dieu tant aimable qui guérit le cœur de ses maux. Ineffable. Simon, préparons-nous pour voir la sainte étable. Tantôt vous discutiez pour le recensement si vous partiriez tous. Dieu vient visiblement de tracer nos devoirs dans sa grande sagesse. Nous devons partir, le cœur plein d'allégresse. Partons pour voir Jésus. Faut-il Partons pour l'adorer et nous soumettre au roi, sans murmurer. Faut-il mener l'anneau? Mais oui, sans aucun doute. Et si ma femme tombait au milieu de la route? Je cours pour éviter un malheur aussi grand. Et ne sois pas long à revenir, brigand. Nous voilà tous d'accord. Nous partons tout à l'heure. Nous allons adorer Jésus dans sa demeure. Arrêtez les amis. Parlez. Que voulez-vous? Donnez à l'heure où vous partez un avis amical, un conseil bien sincère. Eh bien, nous écoutons. Comment, sans vous déplaire, avez-vous pu penser, tout le village et vous, d'aller à Bethléem ainsi? Vous êtes fous. Voir un petit enfant qu'on dit Dieu, mais c'est risible. Convenez avec moi que ce n'est pas possible. Je ne puis tolérer que vous parliez ainsi. De grâce, écoutez-moi. Je vous parle en ami. On dit que cette nuit vous est né le Messie. Dans les astres, je lis et connais la magie. Eh bien, je dis c'est faux. Le Messie est plus grand. Il est maître de tout. Ce n'est point un enfant. Et quand il nous viendra, ce sera sans mystère, de plaisir, de richesse, il emplira la terre. Et toi, malheureuse, en tenant ce langage, prends garde que sur toi, Dieu, ne lance l'outrage. Ignores-tu pour vrai sensé que Dieu pourrait t'écraser sans pitié? C'est Satan qui le dit, lui, ton maître, l'infâme, qui voulut certains jours renverser Dieu. La flamme soufflera toujours haine et rébellion. Le Messie de notre religion est enfin arrivé. Va, tu peux le lui dire, le règne de l'enfer, devant Jésus, expie. Vous écoutez ainsi le conseil que je viens vous donner en ami? Allons, c'est trop parlé. L'essence misérable, avec son insolence. Partez, partez, mais partez donc, bohémienne de malheur. Pardonne-lui, que Dieu bientôt ouvre son cœur. Non, non, le scélérat, ce qu'il dit m'exaspère. J'oubliais, bon Mathieu, ce que l'ange a prescrit. Pour que la paix règne sur terre, au prochain, il faut pardonner. Il faut l'aimer comme son frère, pour nous voir au ciel un jour couronné. Que rien ne nous arrête. Allons nous préparer. Chantons le gai refrain pour faire accélérer. Pour
Ils vont voir Jésus et Marie. Quoi? Ils se marient? Il vaut mieux que je m'esquive. Où est passé mon âne? Pancrace! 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 Avez-vous vu mon âne? Mon âge? Et pourquoi veux-tu savoir mon âge? Alors, tu te maries? Quoi? Non, pas moi, toi. C'est Mathieu qui me l'a dit. Écoutez, il faut que je vous dise... Mais moi aussi, je vais vous lui faire la bise. J'ai beau les écouter, ma foi n'est paradis, qui prouve que c'est vrai qu'une nouvelle vie va changer nos destins. Pourquoi donc naître enfant? Pourquoi se cache-t-il? Pourquoi l'adorer maintenant? S'il est Dieu, pourquoi donc ce mystère? Il n'aurait qu'à vouloir si c'était nécessaire. Que dira-t-on de nous si nous partons ainsi, tous chargés de présents, et les enfants aussi? Luc, tu dis vrai? C'est vous? Que venez-vous donc faire? Te voir, conseiller comme une sœur. Je n'en ai pas besoin. Arrête de dire tout. Elle a lu dans ton cœur, elle y voit ton dégoût. Michel en a-t-il dit au conseil des bêtises? Et tu croirais cela? Toi, Luc, des balourdises. Il faut être fou pour en faire l'aveu. Comment un avorton serait-il fils de Dieu? Pourtant, je l'ai bien vu quand vous parlez l'ange. Mon pauvre enfant, ce n'était qu'une nuit étrange. Laisse-moi de côté ce monde trop ancien. Viens chercher le bonheur. Il ne manquera rien. J'abandonne tout. Ma maison, après nous. Viens, Luc. Je t'apprendrai dès ce soir la magie. Avec mon maître à moi, avec mon maître à moi. C'est une folle vie. Si par tous ces gens-là, tu te laisses gagner, le bonheur pour toujours de toi va s'éloigner. Enfin, Pancrace m'a compris. Ah, mais c'est lui. Que fait-il? Il appellera cher son n'importe un balide. Lui? Connais-tu ce faquin pour ainsi lui tendre la main? La main? Je viens de te voir. Crois-moi, si tu crois ce qu'elle dit, mon vieux, tu as bien tort. De quoi te mêles-tu? Moi? Mais de rien. Écoute, une bohémienne vit de ce qu'il filme. Ah, parler à cette femme me fait peur. Je ne te comprends pas. Explique ta stupeur. Assez, Luc. Laisse-le. T'arrives, il faut te dire. Crois-moi, écoute-moi. C'est la fille du maudit. Par l'enfer, je saurais venger tout ce qu'elle dit. Pourquoi dis-tu cela? Moi? Mais parce qu'avec le diable, je l'ai vu. Toi, c'est un mensonge abominable. Tu m'as vu, toi, chichourner. Oui, comme je vois Luc là. J'ai cru d'abord être le jouet de ma propre cervelle et j'ai jugé cela comme une bagatelle. Tu ne sais rien du tout. Je sais ce que je dis et je vais le prouver. Il criait
bénisse des cieux. Sommes-nous au complet? Et non, puisqu'il nous manque Chichourlet. Eh bien, que fais-tu là planté comme un poteau? Je réfléchis Vraiment? à ce que ton cerveau, ô bel enfant Jésus, peut bien trouver à dire. Eh bien, que lui diras-tu? Oh, moi, Tu me fais rire. je lui dirai. Tu me fais pitié. Je vais encore t'aider, puisque je suis ta moitié. Il faudra dire à Jésus qu'il te rende sage. Que tu ne ronchonnes plus, ce serait trop dommage. Si vous n'êtes si bon Dieu, demanderont la santé, puis alors toute la vie à l'enfance et puissance. Je regrette de mon Enfin, je l'ai trouvé. Monsieur se promenait avec l'âne voisin et avec lui Bramé. Nous sommes au complet. Le village en fait est sur pied. Partons pour la sainte randonnée. N'avez-vous pas hier vu dans le firmament
Des étoiles s'enfuirent capricieusement, et toutes ces clartés qui sentaient la magie. C'est par un temps pareil que viendra le Messie. Tu l'attends donc toujours, et je le crois, car c'est vrai. Moi, je tiens à le voir, car alors je croirai. Tu n'es qu'une incrédule. Tiens, tu me dis qu'il faut que je le touche. Si je ne l'ai pas dit, je l'avais sur la bouche. Tu n'es qu'une incrédule, et qui donc je défends? Tu crois à certains faits bien malgré toi pourtant, que tu ne peux toucher et voir bien moins encore. Pas du tout. Je le nie, et je dis, ça m'honore. Comme tu dis cela, on croirait sur ma foi que de tous les finaux, on t'a proclamé roi. Or, pour te détrôner, je le pousse en secousse. Parle, qui te retient? La peur que ta frimousse ne se contracte trop. Vraiment. Veux-tu jouer? Touche-la. Entendu. Donc, tu dois avouer que tu crois, sans avoir ni vu, ni touché, ni goûté. Parfaitement. Je vais te placer droite. Jure, en fermant les yeux, que tu ne vois plus rien. Oui, je ne vois plus rien. Ferme les mains. Très bien. Et maintenant, crois-tu? Nier difficile. Voilà ce qu'on récolte en faisant l'imbécile, je t'avais prévenu. Rusty, vous frappez fort. Dis-nous, qu'as-tu vu? Qu'as-tu touché? J'ai tort. J'ai gagné le pari. Je l'ai cru nécessaire pour te faire sentir ton mauvais caractère. Tant que nous parlons, toujours tu dis, ce n'est pas vrai si tu ne l'as pas vu. Maintenant, je croirai. Rappelle-toi que Dieu, s'il veut, peut tout permettre. On doit avoir la foi sans honte et s'y soumettre. Pour donner des leçons, tu n'as pas ton pareil. Mais va, je croirai. Je suivrai ton conseil. C'est Michel. Les amis, après ce long parcours, je vous propose de respirer. Alors, dans un moment, nous reprendrons la route.
Moi, je vais profiter pour boire un peu la goutte. Michel, pour nous trois, fit son serment devant l'ange. De quel droit l'a-t-il fait? N'est-ce pas bien étrange? Je n'ai rien dit, c'est vrai, et aussi j'ai juré. Pourquoi te soucier? On est vite enterré quand on rumine ainsi. Que voulez-vous donc dire? Que la vie est bien courte et qu'il vaut bien mieux rire au lieu de surveiller comme toi le troupeau avec tous ces idiots pour qui rien n'est plus beau que d'aller par les monts chercher dans une étable un enfant qu'on dit Dieu. Le fait est-il croyable? Allons, viens avec moi passer de bons moments. À nous les plaisirs, aux autres les tourments. Une fois partie, que dira ma mère, elle qui m'aime tant? Que va dire mon père? Tes parents, n'es-tu pas partout de l'exploiter? Qui les nourrit? C'est toi. Reprends ta liberté. Mais les autres après? Ne te fais pas de bile. Tiens, tu seras heureux. La chose est si facile. Eh bien, que faut-il faire? Avec moi, ce qu'il faut, c'est vouloir. Et puis, c'est le bonheur bientôt. Allons, c'est entendu? Je consens à vous suivre. Ah, mon cher Luc, merci. Maintenant, tu vas vivre. Ah, partons de ce côté. Derrière ce rocher, va m'attendre. À l'instant, je viendrai te chercher. Luc, tu es bien soucieux? Ce doit être Pharès. Ah, si je tiens cette promesse, je l'ai travaillée. Allons, parle, j'écoute. Oh mon Dieu, quel effroi! Es-tu prête à mourir? Non, laissez-moi. Te laisser? Non, jamais, car il me faut ta vie. Ma vie? Alors que je vais enfin voir le Messie. Assez! Choisis! Tu vas décider de ton sort. Sache-le, tu seras bientôt mort. Si tu ne jures pas de servir mon seul maître, qu'avec tant de détails tu nous as dit connaître, si tu ne jures pas, si tu ne renies pas l'ange et son avorton, à l'instant dans cette eau, tu vas faire un plongeon. Vous voulez me noyer? Jure. Non, jamais de la vie. Si tu ne jures pas, Mais c'est de la folie. tu mourras. Je mourrai? Tout à fait. Pour de bon. Mais que vous ai-je fait, brave fille? Et pourquoi renier? Allons, viens sur la rive. D'où Jésus empêchait que ce malheur arrive? Oh, eh bien, si de la mort ton Jésus est vainqueur, je serai la première à lui donner mon cœur. Je me dois! Je suis vengée. Que Luc ne soupçonne pas.
Quel qu'as-tu effroi! fait alors? Je n'ai rien proclamé, mais Mais- mon malheur fut alors consommé. Mais quel effroi! Quel escroc! Veux-tu boire? Non, je prends l'air tout. Paresse et de l'enfer le vil représentant. Croyez-vous que Jésus, le Dieu, est enfant? Oh non, ne d'autant plus. Nous ne comprenons rien à cela. Chichourlé parle d'une bohémienne, vous parlez de Jésus. Je tombe de la lune. Quant à moi, je crois tout. 1000 fois plutôt que. Qu'est-ce donc tout cela? Sont leur bel habit. Où vont-ils? Ils vont voir un Dieu qui naît petit. Quel Dieu? L'enfant Jésus, le Messie admirable. Le Messie? Oui, du ciel. C'est un sans bagage pour nous. C'est l'ange qui vient nous l'annoncer en nous faisant bien peur. Un ange, vous dites? Tout cela sort du miracle? Voir l'enfant Messie est-il le plus beau spectacle? Vous allez donc tous ainsi à Jérusalem? Non, mon cher, vous vous trompez, ce n'est qu'à Bethléem. Mais nous allons nous aussi. Et toi, belle incrédule, croiras-tu cette fois? De voir l'enfant Jésus, je brûle. Jadis, j'ai pu douter, mais je ne doute plus. Et je pars avec vous pour adorer Jésus. En route, mes amis. Dans cette sainte étable, nous rendons grâce à Dieu, à ce Dieu secourable. Bohémienne m'a dit, étouffe ta conscience. Quelque chose là plus fort que sa science qui dit de dérober. Arrêter un passant, c'est mal, c'est criminel. Il faut tenter pourtant. Pharès a raison. Oui, quelle baliverne l'ange est venu nous conter. Des histoires bien ternes. Un serment, une parole, elle est déjà bien loin. Qui chante donc là-haut? Car je suis sans témoin. Ce sont encore ces voix qui viennent des étoiles. Pharès m'en a promis de plus belle et sans voile. Je suis libre et je veux passer mes jours gaiement. Pourquoi bats-tu mon cœur? Est-ce pour le serment? Oh, je t'étoufferai pour t'enlever l'envie. À Satan, pour toujours je vais donner ma vie. Oh mon Dieu, qu'arrive-t-il? D'où me vient ce voile qui couvre mon regard? Michel, ta belle étoile, mes amis, tombez de grâce. Oh, quel feu! Je ne vous verrai plus. Mes vertes campagnes
Les tendres agnelets courant sur la montagne. Les yeux éteints. Joue pour moi la sombre nuit, seul avec le remords qui déjà me poursuit. Ô bel ange à Jésus qui connaît la souffrance, portez mon repentir et ma désespérance. Je ne suis qu'un traître, un malheureux. Il pardonnera à ce Dieu si généreux. Dans mon triste sort et ma douleur cruelle, éteindra le feu qui brûle ma prunelle, n'augmentera pas mon horrible tourment. De ne le voir jamais, terrible châtiment. Je lui dirai, Jésus, au nom de votre mère, ayez pitié. Mon cœur, prenez-le pour faire tout ce que vous voulez. Parlez, il le fera. S'il vous faut mon sang, tout mon sang coulera. Qu'ai-je vu? Mais qu'ai-je vu? Mes forces m'abandonnent au spectacle inouï. D'horreur, mes sens frissonnent. Le hameau tout entier, avec ses tambourins, cheminait en chantant ses plus joyeux refrains. Au bras de Gédéon, un mort marchait en tête. Oui, je l'ai vu de mes yeux. Un mort menait la fête. Un mort, car Chichourlet devant moi s'est noyé, et je ne l'ai quitté que mort, asphyxié. Ressuscité ce mort, heureux et plein de joie, il marchait. Oh, depuis la tête me tournoie. Mais qu'est-ce donc? Il demandait de l'aide à ce vil moucheron dont le seul nom m'obsède. À Jésus, son Seigneur, son Maître. Est-ce donc vrai? Je l'ai dit pourtant. Et je ne l'oublierai. Si de la mort ton Jésus est vainqueur, je serai la première à lui donner mon cœur. Mon cœur? Mais que dis-tu, Pharès? Non, Satan est le seul Dieu. Je le décrète. Taisez-vous, malheureux. Qui vient m'interpeller? C'est toi, Luc? Le ciel, dans sa justice, m'a justement frappé pour que je le bénisse. Pharès, croyez-le bien, le seul Dieu qu'il faut aimer, c'est Jésus, son enfant divin, qui vient pour nous sauver. Jésus, toujours Jésus. Partout il me harcèle, ce nom qui de Satan fait trembler la prunelle. Mais pourquoi tes yeux se sont-ils obscurcis? Pourquoi t'abandonner à de mortels soucis? Pourquoi? C'est que j'avais juré sous le moulin, à l'ange, d'adorer des premiers l'enfant Jésus. Vous m'avez d'un discours diabolique égaré la raison. Et moi, froid et cynique, j'ai trahi mon serment. D'un supplice éternel, Dieu m'a puni. Dieu, roi de la terre et du ciel. Et mon maître Satan? C'est un ange rebelle. Ô Pharès, entendez la voix qui vous appelle. Je lis dans votre cœur. Votre âme est au tourment. Menez-moi vers Jésus. Songez à vos serments. Lui, si bon, m'a privé des yeux qui voient la terre, mais m'a redonné ceux que le devoir éclaire. Je ne voyais partout que le mal. Sa bonté m'a découvert le bien et sa divinité. Aussi, je le bénis. Et loin de le maudire, je l'implore à genoux. Je l'aime et je l'admire. Ciel, quelle émotion! C'est votre guérison. En t'écoutant parler,
tu m'ouvres la raison. Oui, je te conduirai vers cette sainte table pour tenir mon serment et renier le diable. Tu veux me renier? Songez donc, malheureux, que vous m'avez donné votre âme tous les deux, et que, fils de l'enfer, moi, je le proclame. Je ne la rends jamais à qui me la réclame. Mais vous m'aviez menti quand vous disiez que vous gouverniez tout, qu'à tous vous commandiez. Non, non, vous n'êtes plus rien. C'est Dieu, notre seul maître. Il nous a bien prouvé que lui seul pouvait l'être. Eh bien, je vais vous prouver qui je suis et quels sont vos projets et tout ce que je sais. Vous voulez à ce Dieu, à ce Dieu présenter vos hommages. Je ne supporterai jamais semblable outrage. Vous n'y parviendrez pas. Et j'ordonne et je veux qu'avec moi, avec moi en enfer, vous descendiez tous deux. Oh mon Dieu, rendez-moi le secours de votre ange. Ayez pitié de Luc, que votre main le venge. En enfer. C'est encore Michel que Dieu, dans sa colère, déchaîne le gardien de sa divinité. Eh bien, je me vengerai sur les gens de la terre. Par moi, roi du plaisir, leur règne sera gâté. Oui, je régnerai seul. Je serai le seul Dieu. Gloire à Dieu, sur la terre, dans le ciel et en tout lieu. Je tremble que Satan, dans sa noire colère, ne veuille de mon rachat entraver le projet. Mais j'ai prié le ciel d'exaucer la prière que lui formulera son plus humble sujet. Quoi que veuille Satan, mon maître sera Dieu.
route est longue, surtout quand on a l'estomac en déroute. J'y pense encore. Noyer, moi, chichourlet, aux mouches si mignonnes, je n'ai jamais vu. Et encore moins aux personnes. Ah, sans Jésus que j'aime et qui sauve à mon sort, sans son poisson, mon vieux, on pleurerait à mort. Vous le voyez, amis, les anges en dit vrai. Jésus, fils de Marie, vie bénie. Jésus, fils de Marie, a certainement raison. Lorsque j'ai vu votre ange chantant votre louange dans mon cœur, ô Seigneur, j'ai connu un vrai bonheur dans mon cœur, ô Seigneur, j'ai connu un vrai bonheur. Seigneur, c'était donc vrai. Vous êtes là, Messie, que nous avait prédit la sainte prophétie. Mes yeux vous auront vu, Jésus. Je puis mourir et monter vers le ciel, qui pour moi va s'ouvrir. Mes bons et chers amis, vous êtes les bienvenus. De cet enfant divin, vous êtes élus. Les élus. Voyons, Père Simon et Mère Simonette, venez, au bel enfant, faire votre requête. Mais oui, je suis courant. Jésus, plein de bonté, je jure d'être à vous à perpétuité. Mais pour avoir la paix, faites que Simonette ne grogne plus. Simon! La petite foulette. Vos 12 enfants sont turluettes toute ma vie. Gardez-moi très bon. Votre servante, vous me turette, elle vous chante de tout son cœur. Qu'ils sont beaux, ces petits amours. Alors, l'enfant est Dieu. Le fait est attesté. Je le croyais déjà, mais c'est indéniable. Et je vais de ce pas adorer l'enfant admirable. Ah, le sourd, c'est le plus heureux moment pour demander à Dieu la fin de son tourment. Et il voudrait tout savoir. Il voudrait tout entendre. Et s'il en parle fort, il en fait un esclandre. Le durillon qu'il a dans l'oreille est trop fort. Je plains son coup de sort. Jésus, c'est un bon vieux qui vient vous rendre hommage et vous donner d'abord le fruit de son ouvrage, de la farine, un sac, la fleur bien entendu, et le plus beau poulet dans le rouge et mordu. Je suis un tout petit peu sourd. Et depuis 50 ans, je ne puis empêcher qu'Henri à mes dépens. Permettez au Seigneur, à Pontcrasse, d'entendre
pour chanter avec eux les grâces qu'on doit rendre à votre majesté. Mais va-t-il pas la ravir? Tu parles bien fort. Tu veux donc m'assourdir? Assez! Vous me fondez l'oreille. Qui ne vous entendrait? Mais c'est une merveille. J'ai le tympan si fait qu'une mouche en volant me semble un tambouret. Ô Jésus, bel enfant, je suis un ignorant, un meunier sans souci. Ne pouvons vous dire que, mon bon Jésus, merci. Pourquoi venir dans cette étable? Pourquoi choisir cette humble toi? Jésus, si vous veniez chez moi, j'aurais un lit plus convenable. Mais Luc, où donc est-il? Et moi, croyez-vous que je n'ai rien à dire à ce petit qui m'attend? Pourquoi cet air de rire? J'ai des comptes à régler avec lui que je vais vous dévoiler. Ceci sans viser personne. Écoutez plus que moi, vous en serez tous ébahis. Oh, bel enfant Jésus, l'unique, le seul maître, qui permit à Satan, épouvantable spectre, dévoila devant moi. Devant toi? Oui, comme je vois Père Simon. Tu fus heureux, mon fils. Il veilla sur ton cœur, Jésus, pour t'épargner un éternel douleur. Je vous avais promis la peau d'un annelé pour tenir chaud à vos petits mollets. Les voici tout entiers. Mon cœur est à vous. Je suis à vos genoux, car vous m'avez sauvé. Mon dernier mot dans ma paupière. Vive Jésus, fils du Dieu de lumière. Enfant Jésus, si seul je peux pouvoir vous charmer. Garde mon cœur toujours en lien, toujours afin de vous aimer, de vous aimer, de vous aimer. Faites qu'en avançant en âge, je n'ai jamais plus de soucis. Et qu'il en soit, et qu'il en soit, et qu'il en soit toujours ainsi. Il était en avant, Il avait l'air soucieux. moins gai qu'auparavant. C'est vrai, maintenant que j'y pense, il fuyait comme un cœur à l'amertume ronde. Du haut de ce rocher, je pense l'apercevoir, et je viendrai dès l'instant vous le faire savoir. Oui, je le sens. Voici le terme du voyage. C'est lui. C'est mon Luc! Je vais voir son visage. Par quel miracle, c'est toi qui m'as guidé en faisant le chemin. Oh, c'est qu'il veut tarder vers l'enfant de maman. Les proches et déjà il me semble l'entendre. Parlez-vous que je tombe à ses genoux. C'est toi? Toi, mon Luc, comme je vois la détresse, toi que j'ai vu partir le cœur plein d'allégresse. Aveugle, Menez-moi vers Jésus. pourquoi n'y vois-tu plus? Que t'a-t-on fait? Jésus, mon Seigneur, Dieu vraiment ineffable, mais si adoré dans cette sainte étape. Oubliez mon forfait, ma lâche trahison. Quand j'ai violé ma foi, j'étais fou sans raison. Pardonnez-moi, Jésus, au nom de votre mère. Ah, pour mon repentir, j'offre ma vie entière. Pardon, tendre Jésus. Pardon pour l'égaré qui vous demande grâce en son cœur éploré. Je devais venir, divin maître, reprendre ses serments. Il est trop tard, peut-être. Dès le premier, je devais venir. J'y suis. Et bien puni, je l'ai bien mérité. Oh mon Dieu! Qu'est-ce donc? Je n'ai plus la flamme. Jésus, t'ouvre les yeux, je t'en prie, qu'il m'ouvre
miracle, ô Jésus, que ne puis-je dire ce que mon cœur ressent sur ma bouche exprime. Recevez en tribut, céleste majesté, le vœu que je prononçais pour l'éternité. À partir de ce jour, je vous donne ma vie, pour mériter au ciel votre grâce infinie. Maintenant, pour Pharès, pitié, pitié, Seigneur. Faites descendre en elle la paix et le bonheur. La paix, pourrais-je encore la trouver dans mon être, après ce que j'ai fait contre mon divin? Je ne suis qu'une maudite, je le dis sans dépit. Je n'ai fait que le mal. Donnez-moi votre amour. Donnez Satan ses plaisirs et ses œuvres. Protégez mon esprit de ces noires manœuvres. Je le crois, mon Jésus. Unique Dieu, c'est vous. Et mon âme et mon cœur, je vous les donne. Tout. La voilà revenue à Dieu que longtemps elle avait méconnu. Pharès, la bohémienne, est pleine de repentance. Elle aime autant que nous et prendra sa défense. Je la crois et bénis Dieu de sa conversion, mais de m'en tenir loin, j'en aurai la précaution. Mes amis, avant de quitter l'enfant Jésus adoré, que nos cœurs lui adressent des chants d'allégresse.